Sini tak bela. Nak eleh lah. Oyak tu ah. Kisiak tu ah. Tagak bah ko. Bandera tak tambuah kak tadi, sampai lupa basuh tambuah kak. Anda becan ko so. Lah dah tahu. Buang. Tadi lah bunyian lah di tambuah. Ada pengecan tu kak tadi. Becan dah. Ha. Selek ah. Tapi mandang buang mangkap di rumah. Yo, tu kawan ang tu ah. Kawan ang tu ah. Kan kawan ang tu nah. Yo, duduak nan dakek kawan ang tu ah. Yalah. Macam kawan. Agak elenan. Ah, betul eh. Dekat kawan. Dekat ni. Abel bintang yang gua tambuah dari tadi. Alun mulai lah, Dek. Ya lah. Ayo, ya. Kita jeda lu. Batas kakak nak. Bang Erin lambak lambuik. Tambuah lah cocok tangan.